Ministry of Education kelang Mahatma Gandhi National Council of Rural Education mate MGNCRE atum pen detpi angkang along higher education angdeng National Entrepreneurship Month ketalon ponji aphan chesik chedang ponlo. Bangso National Entrepreneurship Month lake kevangji Phre niphai 19 pen Phaikuni niphai 20 arni ansi talon ponpo. Laso atengsi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along ta kedo-an school along ketalon ponji aphan kedamtang Phre niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education a EM Richard Tokbi pen kedamtang Phre niphai 13 arni mena Karbi Anglong Autonomous Council a chamber along ingpu ponlo. National Entrepreneurship Month aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen pherangke angno kethan pon atengke National Entrepreneurship Month ketalon along jasemet skill development aputhak kopuson pensi jongjong kachepareng thekji ma haihui than ponpo. Laso along kedo-an higher secondary, college, behak lembang atum aphan setame cheroktok pi ponpo. National Entrepreneurship Month ketalon along ke handmade craft, handloom, cutting, food processing haihui kethan pon pen jongjong kecharjap thekji aphansi lo kecharli ariso ejang atum aphan seke pi ponpo pusi DIET mate DIET thanbang Bobby Ronghangpi pen than pachini pon. Ketalon isek Social Entrepreneurship and Sustainable Development Activities, Rural Entrepreneurship Activities lapen Vocational Education and Skilling Activities ajaimeksi deng ponpo, DIET thanbang Bobby Ronghangpi pen than pachini ponthu. Laso awareness aphan skill development Karbi Anglong atok anu sitame laso ka-observe dun aphan neliphan laso alo pen a poster pen release nangji, inaugurate nangji pu. Laso aputhak jate je kapachiniji aphansi neliphan laso alo pini a poster ne release longlo lapen laso a poster release long ahut itum lo nangchetongdunlo Secretary Education Nirulam Bhuju pen chenglok, lapen Additional Director Niti Saho pen chenglok, Nirupama Timungpi, Primary Education and DIET pen itum Bobby Ronghangpi pen chenglok itum kadokave school, college kadokave atum lo asami pali lapo lapen la businessman atum local administration kadokave lo sami lahai aputhak awareness aphan bang jate je lake mesen thekji aphan. Lasi itum kachiru ning aklong pen pithulo je lason itum aphan Mahatma Gandhi National Council of Rural Education a Chairman Doctor W G Prasanna Kumar alangliphan akiru pilo jate je lason apor abaha itum aphan sami nakam kamatha thek pen, kamunthi thek pen itum aphan nakapachini pen apor thek pen itum tame laso pachetong thek pen laso awareness along itum ta chedondunlo pu thek pensi itum ta. Sir. Kangpu ahut Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi, ACS, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Nirupama Timungpi, Inspector of School Biren Ingti, AES lapen SSA District Mission Coordinator Nayan Pathak atum pen chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.